isertitsinissatsinnut piareeqqippugut. Tulliullutik unammisussat malinnaaffissagut tassaapput Nagdlunguaq Ilulissaniit arsartorissavaat Nuno Lars Olsen, Pilo Rasmussen, Suersaq Nathanielsen, Karl Rosbach, Minik Rasmussen, Peter Frederik Olsen, Lars Møller, Anders Kortsen, Lars Peter Sandgren, Patrick Larsen, Ulrik Berthelsen, Julius Geisler, Milan Olsen, Jørgen Mittalainilu. Sungiusaasorivaat Peter Frederik Olsen. Unammisassarivaat SAK Sisimiuniit Angula Lennert, Jens Frederik Olsen, Bruno Sandgren, Jens Lennert Olsen, Søren Kreutzmann, Emil Johansen, Nick Andreasen, Inuuteq Silassen Dahl, Imaannaavoq Lennert, Nukannguaq Salomonsen, Poul Anders Kværnia, Nicky Davidsen, Alfred Lyberth, Aqqa Lukas Lings, sungiusaasoraallu Felix Silassen Dahl. Uani unamminermi Nagdlunguaq sapinngisamik målinik amerlanerpaanik ajugaaniartissaassooq finalimut periarfissagissaassaguni, tassa ippassaq Norsaq HC-mut unamminermini nalinginnikuugamik, ullumikkumullu, ullumikkut unammineq eqqarsaatigissanngikkakkaanni Norsaq HC 43-nik plusseqarpoq, Nagdlunguaq 27-nik plusseqarluni. Norsaq HC ullumi unammigamik aamma ajugaangaatsiarput N-85-imut. Naatsorsulaariarli oqaatigiumaarpakka, kisianni tassa Nagdlunguakkermi uani målinik amerlanerpaanik ajugaaniartariaqassapput. Uani Nagdlunguaq ajugaasussatut tassa favoritsiupput, apeqqutaavoq. Tassa eqqarsaatigalugu målinik amerlasuunik ajugaaniarsarinissaat, imaassinnaagami piumavallaarlutik aamma parnaartoortut. Pissanganarpoq takussallugu qanoq ingerlassanersoq aamma SAK-kkut håndboldersinnaalluaramik. Tassa SAK-kkut inuusuttuararsuupput, saassussillaqqissut, måleriallaqqissut, periataallaqqissut, kisianni sanngiiffigilaartarpaat assersuineq. Imaassinnaavoq kisianni imannak massakkutut sassasillutik assersuiginik Nagdlunguamut iluatsissinnaagaat, takussuarput. Ja, una sassasillutik assersuinerat ajunngilaq, pissutigalugu sukkasoorpassuarnik arsartoqaramik, timikkullu nukikinnerullutik, taava arsaq taamatut pissarsissutigisinnaasuunik torrallissavaat. Nukannguaq Salomonsen mianersoqqussummik nittaavigineqarpoq. Tassa Nagdlunguarmi SAK-kormiut naleqqiullugit timimikkut nukitsinerusunik silataaniittoqarput, kisianni SAK-kormiit sukkanertik aamma atorluarsinnaavaat. Uani taamatut sassasissumik assersuineranni isumaqarpunga aallartissutigissallugu tulluartoq, Nuno Larsilu Karl Rosbachilu sukkasoorsuunngillat taamatut finternermi. Apeqqutaaginnarpoq taamatut aallartinnertik attatiinnarsinnaassanerat. Nagdlunguaq aappassaanik isertitsitillugu, aappassaanik isertitsivoq Jørgen Witterlein. Aamma taanna aallartilluaraangami isaatitsillualaavittarpoq. Ippassaq takuarput sekundit kingulliit inissilluaveqalugu isertikkaa, taamaasilluni Nagdlunguakkut Norsaq HC-mut naligiitsillugit. Sakkortuukasiuvoq Jørgen Wetterlein. Nukannguaq Salomonsen isuani periarfissarsigaluarluni Pilo Rasmussenip uninngaffaarisut nutaqqiinnaramiuk. Illuanilu Nagdlunguaq pingasoraartillugu. Aamma Nagdlunguap isaatitsillualaavittartoq Nuno Lars Olsen isertitsivoq. Uani Nukannguap arsaq pivallaarlugu paarisani puigoramiuk, taamaasilluni ajornaquteqanngitsumik Nuno Larsi isertitsivoq. Tassa Nuno Larsi Karl Rosbachilu Jørgen Witterleinilu silataani isaatitsillualaavittarput. Kisianni ippassaq. Ai. Nick Andreasen SAK-mi siullermeerluni isertitsivoq. Sorleruna. Aqqa. Aqqa Lukas Lings mianersoqqussummik aamma nittaavigineqarpoq. Ippassaq Nagdlunguarmiit kingualeraluarnerminni saassussinertut allanngortippaat qanormaa kanna, Nuno Lars Olsen titarnerup killingani ilillugu. Taanna iluatsilluartumik oqaatigineqarsinnaavoq. Kisianni pisarnermik aallartittartut uani unamminermi aallarteqqipput kisianni taamatut ajornartorsiulernermi Nuunu Larsi titarnerup killinganut pikkorittorujussuugami ilillugu iluatsittupilussuaa ippassaq. Suu, taanna Nuunu Larsi stregimi isernerani Anders Kochsen isersimatikkamikku. Anders arriikkajaarsuugaluarluni fintillaqqinninni ippassaq atorluaqqattaarpaa. Uani. SAK. Bruno Sandgreen. Ajornanngippallaarujussuarpoq uani Milan Olsenip illersuiniarnermini saneqqutsinnera. Angutaata sungiusaasuusup aana navialaarpasippaa imaluunniit. Pisaritittoorami. Aap. Kimmi tunngallutik assersuigami. Milanip aatsaat 19-inik ukioqarpoq. Taamaakkaluartoq angut inersimasut unammersuarnerani Nagdlunguaminngaanniit aallarteqqaartunut akuusarpoq. Qularnanngilaq aamma siunissami malinnaateqarluartut ilagissavaat. Apeqqutaaginnarpoq ineriartortinneqarnerani angissusaa qanoq atorluarneqarumaarnersoq, aatsaat taamak inuusuttumik angitigisumik Kalaallit Nunaanni takuunga. Tassa taamaappoq. Milan ai, aamma allorpallaarpoq. Milan angisoorujussuuvoq 2 meter missaanniikkunarpoq. Massakkumiit nukkassarluarsinnaasuuguni siunissami unitsikkuminaattorujussuanngorsinnaavoq. Aammalu nunanut allanut unammisartunut piukkunnaateqarsinnaalluni. Tassa angineq kisimi apeqqutaaneq ajorami aamma timikkut nukiit. Assammik arsarnermi. Assammillu arsarnermut paasinnittariaaseq aamma pingaaruteqartorujussuuvoq. Naammanneq ajorami nukittuinnarluni, angiinnarluni. Taamaammat pissanganarpoq malinnaavigissallugu ukiuni aggersuni. Soorluuna allorarpallaannguatsiarunaraluarpoq. Ja, allorarpallaarpoq kisiannilu paarineqarmat 3 meterimik tunineqarpoq. SAK-rmi ippassaq Nuummut unammipput. Ilimagigaluarakku naligiiffiunerusussaassasoq taanna unammineq kisianni Nuuk ajugaarujussuarpoq 13-31. Mali illit taanna isiginnaarpat ilaa? Isiginnaarpara. Uanga aamma oqartariaqarpunga ilimagigaluarakku unammineq naligiiffiunerussasoq. Kisiannilu NÛK-kkut arsarluaqigamik aamma målimiittuat taatsiaq tigooraalluarmat. Taamaasillutik qimalertupallakkamikkit SAK-kkullu unamminermi ajugaanissami neriuuteqarnissaat qamipallallugu. Tassa psykersimassavaat ilaa. Ja. Taamatut taalluaannaraanni imatut inuusuttuarannguit immaqa nikallertissimassavaat immaqa piumassuseerutsillugu. Kisianni ullumikkut aallartilluarpasipput aamma SAK-rmi takussuagut Qasiaanneri immaqa naggataatigut siuartuussapput. Uani. Ui. Nukannguaq Salomonsen saamiata tungaani kisimiivikkaluartoq Nikki Davidsenip takunngitsoorpaa. SAK-rmi arsartuat Jens Frederik Olsen qularnanngitsumik aqutsisuutinneqarsimarpasikkaluartoq ukioq naallugu seeqquminik ajoquseqqagami ippassaani unamminermi isillatsiarami malinnarsigaluarpoq SAK-rmi saassussinerat, oqiliallatseq imatut aqunneqarnera iluaallatseq. Lars Møller, Nagdlunguaq sisamaqartippaa. Kisianni taava Jens Frederik Olsen unamminermini seeqquminik annersissimarpasitani annersittooqqikkamiuk ilimananngilaq uani unammersuarnermi iseqqinnissaa. isersimavoq Karl Rosbach anigallarluni. Una immaqa Jørgen Vitsalain nammineerluni målinik apuunniarsimassinnaassagaluarpaa. Ja, takuarput aamma SAK-miut qanoq ulapitsiginersut arsaq tunniunneqartoq marloriaq satserpallaarlutik tigoriaraluarpaat tigunngitsoorlugulu uani Nagdlunguakkut målimik ataatsimik pissarsiaqarfigisussaagaluarpaat taamatut pisoqarnera. Pilo Rasmussen målinik aamma aallartilluavippoq. Aajunalu Nagdlunguami. Ei! Lars Møller Nagdlunguami. Kusanavissumik atuarluarpaa Larsip una amerlasooriaq iluatsereeramiuk GM-imi taamatut ataatigut skruerlugu. Tulanngaannarluni utaqqerusaarpaa måleriarnissaa. Nikki Davidsen immaqa SAK målianiittuusup tamanna ilimagereersimassavaa. Milan Olsen, Nagdlunguup arsartuini nummer 14, mianersoqqussuseqarpoq. 3 meteriussagaluarpoq uani. Albert Lyberthip paarineqarami. Aamma Nagdlunguarmiut ulapippallaalaartoorlutik arsaq annaangajavikkaluarpoq. Yes, Nuno Lars Olsen, Jørgen Vitsalain. Nuno Lars Olsen, Anders Kortsen, sussappammi taava immaqa systemini arlaannik aallartitsissapput. Nuno Lars isertitseriaraluarpoq arsaq kisianni inissilluarpoq. Nagdlunguarmi systemini assut una bakki fløjil krydsernera atukulasarpaa. Tassa Annassi fintillartunnermik paarsisua eqqimmaarinnerisariaqassaaq uani Annas periarfississanngikkinik. Minutsit 12-ingajaat ingerlareersut målit isertinneqartut arfineq-marluk. Nagdlunguaq sisamaraarpavoq SAK pingasoqarluni. Oj. Immaqa stregimoorsimasuuguni. Ja. Måleriarnini. Aajuna titarnermiittoq nummer 17. Albert Lyberth paarineqanngikkaluarpoq. Jørgen Vitsalain, Nagdlunguami mianersoqqussuminik Jørgen Vitsalain, Kikitsi. Pilu Rasmussen. Ei. Ei, sisamassaannik. Sisamassaannik aatsaat iluatsippaat tulleriiginnarnik. Nagdlunguaq iluatsinnaveeqqagaluarlugu. Minik Rasmussen. Målimiittoq Pilu Rasmussenip marluliaqataa. Uani SAK-kkut periarfissarsiornerminni pulaniarneq ajornartorsiutigivaat kisianni ajornanngitsuararsuarmik Nagdlunguaq målerfigineqarsinnaavoq, tassa silataaniittut arlaat pisseriarluni højre fløjimut Lars Møllerip illersuiffigisaanut miloriukkuniuk. Tassa. Måleriarniarluni pissittoqaraangat Lars ingerlaannaq aallareertarami. Isiginnaartut immaqa maluginialaassavaat taanna oqaatigisoq. Larsi taamatut arpapalluttarnera målerpaalunni Nagdlunguamut kinguneqartarpoq. Ja. Iluaqutigisartupilussuugaat 60 minutsi kontrartaarsinnaammat takuarput Aqqa Lyngsi målerialermat ingerlaannaq Larsi aallaareersoq. Pilu Rasmussen, aallartilluaqaaq. Pilu Rasmussen. Aamma illuatungaani SAK målmandi. SAK-mi Søren Kreutzmann arsarneqaraluarluni isertippaa, taamaalilluni SAK sisamaraarpoq. Nagdlunguaq. Jørgen Kreutzmann. Akanna. Milan Olsen anisinneqarpoq, taarsiullugu Karl Rosbach iserpoq. Nuunu Lars Olsen stregimiittussaassooq. Tassa ippassaq taanna nersamornermini iluatsilluaramikkit. Nagdlunguup arsaq nalitsinianngiinnarmat skridter. Imaluunniit qanoq taasarpaat? Ja. Ja, taamatut. Ja. Sekundit pingasut uninngagami. Imaluunniit sinnerlugu Jørgen Vesterland taamaasilluni SAK-mut arsaq tunniunneqarpoq. Yes. Isiginnaartut oqaluttuoqatigiissartagaarput Noah Mølgaard maqaasissagissiuk, Noah Mølgaard tassa ullumikkut angalaarluni aallarami sapaatiippat anginersisinnaagami angutit ajugaanniutivinnerani oqaluttuoqqikkumaarpoq. Neriuppunga maqaasitippallaassanasi. Noah maqaasinassajunnaarsivoq GM-imi. Ukiorparujussuaq. Noahqartinnagu pikkunaappallaartarpoq. Ila. Nipaa ilitsoqqussaralugu. Tusarneqiami aamma. Uanga Hjalmar Berglund ilitsoqqussarivara kisianni Noah kingusinnerusukkut takkuma aamma massakkut sungiulluarnikuullugu. Inuuteq Silassen Dahl unammisut naligiissilerlugit isertitami aappassaat isertippaa. Unammisut naligiissilerlugit aappassaaleerluni isertitsivoq Inuuteq Silassen Dahl. Nuannerniarunarput uku unammisut. Ja. Taamaaginnarniassasut. Naligeerujoorlutik. Aamma. Uani mianersoqqussummik Nick Andreasen tunineqassaaq. SAK-miut mianersoqqussummik taavigineqarpoq Nick Andreasen. Akan aamma Nagdlunguami Ulrik Berthelsen isertinneqarsimavoq, Ulrik isertitseriallaqqissorujussuuvoq. Ja, takutitsilluallattaarpoq. Ui. Tassa taakkua takanani inuit pingasut sisamat sungiusimalluaramik suleqatigiilluartarput. Tassa. Qeqqani Kaali presserini, Nuunu Larsi. Bakkimi. Screenerilluni taavalu Annasi taamannak aamma presserilluni. Una takornartaanngilaq aatsaannguaq ingerlanneqartoq. Sunaana minutsit marlunnik anisitaasa SAK. Bakkimiittoq. Bakkimiittoq siuartinniarsariarlugu taava Nuunu Larsip screenerisarpoq qeqqanullu aallaraangat bakkimiittoq taava titarnerup killinganut uteriartoqqilluni kisimiilertarluni. Time outersoriniarlugit. Time outiunngilaarooq. Sunoq taava SAK-rmiunit ataaseq anisitaq. Nå, Nick Andreasen. Minutsini marlunni anisinneqarpoq. Tassa advarselit marluk tunniunneqareernikuugamik pingajuat anisitaanerusarami, ilaa. Imaluunniit eqqaamanerluppunga. 2 minutsinngortiinnarpaa, marloriarluni advarselisoqarsinnaanngilaq. Tassa Nuunu Larsi stregimiit nukittugami. Taannalu atorluarlugu qularnanngitsumik uani unamminermi iluatsitseqattaassapput. SAK timikkut nukilaannerinerat atorluarlugu. Ja. Oj. Pilu Rasmussen. Ala. Ai. Takoqqipparput SAK-kkut misilittagakissutaat. Ernier Johansen uani pisariaqanngitsumik arsaq pisareeriaraluarpaa kisiannili qujanartumik Nikki Davidsenip annaalluavissorpaa. Takanna Nagdlunguakkunni SAK ataatsimik arsarluni ikinnerussuteqarnerani Kaali avalassimasuuvoq. Arsaq aamma ivinnarpoq. Lars Møller isertitami pingajussaa isertillugu Nagdlunguaq arfineq-pingasoriartippaa. Tassa SAK uani ikinnerussuteqarnermini 3 meterniaqattaartuuguni piffissaq ingerlatissimassagaluarpaa. Kisianni ulapittoorpallaarami. SAK team timeout. SAK team timeout. Oqallisigissanerpaat. Isigigaluassavagummi ussersornerisigut paasiniarsaraluit. Inersimasut assammik arsarlutik pissartanngorniunnermi pingaarnertut aningaasaliissuuvoq. Uani takuarput SAK-kkut ataatsimik ikinnerullutik Ernier Johansen siuartoq pisariaqanngitsumik, tassa uani immaqa sungiusarneq apeqquserneqarsinnaavoq, tassa taamatut ikinnerutilluni tamakku aalajangersarneqareersimasussaagaluarput ikinnerugunik taamatut siuartoqartariaqarpoq. Imaassinnaasoq taktikkerigaat taamatut siuarlutik arsaq pisareriassallugu, kisianni uani Ulrik Berthelsenip isertissimasuuguniuk akisooraarsimasussaagaluarpaa. Kisianni uku SAK-kormiut paanimiittugut massakkut ineriartorluarsinnaasuugunik, ukiuni tulliuttuni aamma pitsaanermut akuujartorsinnaassuupput. Timikkut nukkassalaarlutillu. SAK. Takanna periarfissarsiorlugu. Ui. Kanna. Kanna Ola Kortitsen minutsini marlunni anisinneqarpoq. Minutsini marlunni anisikkallarneqarpoq Ulrik Berthelsen. Takanna SAK-kormiut strafferlutik isertitseriartussanngorput. Straffertorisartagartik takanna Nukannguaq Salomonsen piareersartippaa. Takussuarput Pilu aallartilluartorujussuunikuuvoq Nagdlunguup målmandiani. Unalu arsaq annassinnaassaneraa takussuarput. Nukannguaq Salomonsen SAK arfinileqartillugu isertitsivoq. Minutsit 20-ngajaat ingerlareerput. Nukannguaq Salomonsen. Tassa 20 minutsit sukkat. Aa, kuuinnavipput. Nuannernermik. Uani minutsit 20-ni ingerlareersuni imatut isaatitserujussuartoqanngilaq. Måli 14-iinnaat massakkumut isertinneqarput. SAK-kormiut aamma immaqa sassasillutik assersuinerat Nagdlunguarmiut akinnattoqutigilaarpasikkamik. Nick, qanormaa? Andreasen. Nick Andreasen. Anders Kortsenilu. Immaqa unammillattaassagunarpoq taamatut. Kaali Rosbachip misilittagaqarluarnini atorluarlugu presserigami Nuunu Lars Olsen taamaasilluni periarfissanitsippaa. Nagdlunguaq qulingiluareerpoq, SAK suli arfinileraartik. Takanna. Arsartuneeraatorujoorpaat. Ui. Iluatsissagulumi SAK-miuni Albert Lyberth. Arfineq-marloraartitsinermi isertitsivoq. Uani amerlanerussuteqarnerminni SAK 2-1-imik ajugaavoq. Taanna aamma ajunngilaq. Immaqa aatsaannguaq Nuunu Larsip isertitaa pinngitsoorsimasinnaagaluarpaat. Annassi arsaq imissilluannginnami. SAK una isertissinnaasuugunikki qanilliallaqqissaagaluarput. Aakanna Søren Kreutzmann isertinneqarsimavoq, Bruno Sandgreen qasuersaartinneqarallarluni. Ui. Uani. Satserpallaalaartoq. SAK-miut tunniusseriaraluarnerat A-mut illuatungaani Nagdlunguaq målerneq naleqareerikatappoq. Sukkasuummersuarmik. Una arsarneq ingerlanera Søren Kreutzmannip qeqqanit driblerluni unitseqattaartooramiuk aatsaannguaq nammineerniarluni misilitaa iluatsinngitsoorpoq. Aajuku aamma Nagdlunguarmiut sassasillutik assersuiniarnerat SAK-miut. Ja, sukkassuseq atorlugu. Andrea Johansen unamminermi uani siullermeerluni isertitsivoq. Målmandip niaquata tannguasigut ammoorsimanngitsuuguni. Kiinaartissimassagaluarpoq. Annas mianersilaartariaqassooq anisitaassanngikkuni. Dommeri oqaaseqarfiginaveersaagassaapput unammilluni. Annas kamaammernermik sukataajallakkami allorassaartoorpoq. Uani dommerimik tassami oqaaseqaqqusinnginneq ilumuunngilaq, soorunalimi aperisoqarsinnaavoq sooq taamaaliortoqarnersoq, taavalu sapinngisamik nassuiarneqartussaavoq, kisianni imaanngilaq siggarnerit tamaasa apersortoqassasoq. Allaavoq naammagittaalliunnaavilluni pigaanni. Jørgen Mitsalainen kusanavimmi arsaq inissillualaavillugu pingajussaa isertitsissinnattoralu Nagdlunguaq illuatungaani aamma sukkaqisumik Albert Lyberth SAK qulingiluaartillugu isertitsivoq. Albert Lyberth. Annassi anisinneqarallarpoq, isertinneqarporlu nummer 4, Patrick Larsen. Patrick, oj. Nikki Andreasen Patrickiminngaanniit oqimaanneerpasikkami maligitipalluppaa. Jørgen Mitsalainen misileeqqikkaluarpoq arsaq inissilluannginnami. SAK-rmiut assut ulapipput immaqa eqqissisalaqqaartuugunik. Arsaq tuneeraallutik sanarfilaartuugunik. Isumaqarpunga ajunngikkaluartoq, Nukannguaq Salomonsen kisimiilertussaagaluarpoq Søren Kreutzmannip tunniulluarnerulaarsimasuuguniuk. Immaqa uku tunniussassat ajornanngitsuaqqat pissanganerup pigisaannik ilaannikkut ajornarnerulertuusisaramik. Tassa ulapporleerteqartillugu. Kaali, ai, Kaali immaqa nammineq siumut ingerlaniaannarsimasinnaagaluarpoq. SAK qulereertillugu Søren Kreutzmann. SAK, Søren Kreutzmann. Assut Nagdlunguarmi sungiusaasuat aamma takanna ilungersoqataagaluaqaaq. Assut Søren Kreutzmann qummut ingerlassinermi sukkasoorujussuuvoq. Oj, kisiannilu Andreasen mianersilaartussaallugu. Uani qeqqani tunorlertut inissimatitaanera Nuunu Larsimut immaqa oqippallaarpoq. Ja, ila. Ja. Nuunu Lars anginerulluni nukitsinerigami. Atagum takussuarput Nagdlunguup taanna qanoq atorluarsinnaassanersoq. Lars Møller unitsinneqanngikkaangami ingerlarsorujuuginnartarami massakkut tallimassaanik isertitsilluni Nagdlunguaq 12-eeraartippaa. SAK-kormiut sukkaqatigigaluarpaat Larsi. Arlaatigut unitseriartariaqassavaat katataagaluttuinnassanngikkuni. Ui. Uani. Soorluuna tungaani Bjørn Bertolainen ajakkaluaraa. Søren Kreutzmann. Aamma Søren Kreutzmann sukataarnermik minutsini marlunni Søren Kreutzmann. Takussuarput SAK-kormiut tamanna, Nagdlunguarmiut tamanna qanoq atorluartigisinnaaneraat. Kaali ussersorpoq fløjini. Fløjiusut isuaniittuusut isuaniissasut. Aqqa Lukas Lyngsip Jørgen Witterlein unitsilluaqattaarpaa. Nikki Andreasen mianersilaassooq. Ja, sakkortoorujussuarmik siuartarami. Taavalu Patrick Larsen aallariallaqqittarami sukkalaartukasiulluni. Aqqa Lukas Lynk minutsini marlunni anisitaavoq. Takunngitsoorpassuunersoq. Aqqa Lukas Lynk. SAK-kormiut sisamaannanngorallarput. Minutsit. Takunngitsoorpara sooq anisitaanersoq, sunngikkaluarpoq. Oj. Uani ulapippallaarnatik sisamaannaanertik atorlugu piffissaq ingerlatinniarsarisinnaagaluarpaat. Suu. Eqqarsaatigisariaqaramikku målerunik, forsvarilerunik, målerniarsarigunik, forsvarilerunik suli sisamaannaasussaagami. Alla, iluatsingajavippaa Nukannguaq Salomonsenip. Kaali Rosbach. Aamma arfinilioruttorlutik Jørgen Witterleinillu paatsooqatigerujussuarmik. Uani arsaq igiinnartoorpaa. Isumaqarpunga Jørgen Witterlein kukkusoq, forsvarit taama ikinnerutigisut siaarlutik arsarunik pitsaanerugaluarpoq. Qeqqanut ingerlaqinani tamarmik qeqqaniimmata. Oj, uani minutsini marlunnik anisitaasussaassagaluarpoq Patrick Larsen. Mianersoqqussummik nittaavigineqaannarpoq, mianersoqquneqaannarpoq. Patrick Larsen. SAK-kormiut tallimanngoqqipput. Sekundit qulit qaangiuppata tamarmik uleqqissapput. Taamaasilluni unammineq immikkoortuat siulleq naavoq. Nagdlunguaq 12-eraarluni siuaqqavoq, SAK 10-leraartoq. Unammineq immikkoortup aappaa aallartileriarpat uteqqikkumaarpugut, Inussivimmiit qujagallarpugut.